¿Por qué esta técnica no se usa más en estructuras de madera? El carpintero empieza colocando una escuadra sobre la pieza, luego marca un punto de referencia en la madera, para definir con precisión la posición del pilar. Después usa una regla para trazar la línea del otro lado, así consigue un ángulo recto limpio y bien alineado. Este sistema consiste en encajar la viga dentro del pilar mediante una ranura. Funciona como un bloqueo mecánico que evita cualquier desplazamiento. Ahora llega el paso clave. Con una sierra de dientes finos, corta siguiendo la línea marcada. Tiene que hacerlo con control, para que las dos piezas encajen sin dejar espacios. Pero hay un detalle que muchos pasan por alto. La madera reacciona a la humedad, puede expandirse o encogerse con el tiempo. Si el ajuste queda demasiado apretado desde el inicio, luego puede deformarse o incluso agrietarse. Después, fija un soporte metálico en la parte superior del pilar. Coloca la viga en su posición y deja que la ranura encaje correctamente. Luego marca el extremo y recorta lo que sobra para que todo quede alineado. Para terminar, asegura la unión con tornillos y añade una placa metálica como refuerzo. Así obtiene una conexión firme, precisa y duradera.